kekatamu ngan. Biyernes, ka-23 Domingo ning karaniwan a panahun, pagmasusyan taya pu ngeni king banal a misa. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyones, para king kapasalamatan da ring makatuki, Encarnacion Intal Garcia, Lito and Lori Zapanta, Marlon, Joyce and Ira Takdol, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan da ring makatuki, Fermina Mina Bustos, Emma Yazon, Father Sol Gabriel, Mitch Tolentino, Elcid Tayag, Pierre Kyok, Jeline Cortez, Seni David. Para king personal a kayadwanan da ring makatuki, Jenna Nicdao Co, Catherine and Tristar Soto, Christine Sotelo, Giancarlo Tubig, Herminio Lynette Nucum and family, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Gocuenco, para king ligtas a pamaglakbe nang Shena Lakian, para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Remedy Mateo, Susana Sotelo, Leticia Castro, Oraya Yuna Soto, William Oy, Florinio Torres, Albert Songco, Jeffrey Johnson, Natividad Buan, Ignacio Boy Ocampo, Jet Castro, Joanne Pamela Nang Sison, Adelaida Mañalac, Rene Santos, Jacqueline Nethercott Sembrano, Father Edwin Belay, Eledora Balingit, Divina Gracia Carbungco, Jocelyn David, Ron Engersol, Justin Taruk, Dale Yabut, Corazon Wong, Ricardo Nogoy Sr., Baby Shaina Lorraine Hope Matito, Basilica Binuya Quesada, Angelo C. Quizon, Edel Umlas, Cyril Blue L. Galvez, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Maribeth Miranda, Angela Gasa Sampang, Precioso G. Sampang, Arnel Simpao king kayang first death anniversary, Enrique Capulong, Johnson Oyo, Cesar Umali, Mario Rosel Peña, Amador Sita, Claudita Tolentino, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Pastor Vivar Jr., Odale Olea, Christopher Glenn Binuya Quizon, Henemino and Asuncion Umlas, Luciana Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Elena Parico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurreccion, Alex Resurreccion, Alejandro Mercado, Dominga Mercado, Teresita Capiz, Jose Capiz Sr., Trinidad T. Capiz, Arnold S. Capiz, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. Balayan at talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pamanahalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya ing kekatang misa, karing kekatamung panalangin, anting metung a pisamban, anting metung a kapulungan ning Dios. Sisyan tala ring kekatang pamagkulang, potang atin tang kabulagan, e tamu akakit ing grasya. Pakakit tamu ing sarili tamu mung kakulangan. At potang panaun, kailangan tamu ing masala, ba tang akit mas masalese, mangyatang kapatawaran king Dios, king kekatamung kabulagan at kakulangan. Itangan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu. Kapamilatan ning kayang pakalulu, patawaran na sana ring kekatamung kasalanan. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ganakan tala pu ring kekatamung panalangin, isipan tala pu ding kekatamung intensyon. King kapasalamatan at lugud aduan mi keka, o Ibpa, ing ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan, ala keng luwang e mu pinulis, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan ning panalangin nang Jesus, ing kanuanan a mipangaku karing ala nang aliwang apanaligan, nune mu ing Dios, iyatad na ke sana karing bibilyan na ning kayarian mu karin king banua. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing taga Corinto. Ala kung matulid magmaragul, lipat na ning panaral ke ing mayap a balita. Makautus kanaku ing manaral. Makalunus ku nung e ke ipanaral ing mayap a balita. Nung depatan ku ing obra ku king sarili kung kaburian, atin kung asahan a mibayaranan ku antimong katungkulan. Uling peniwala na kanaku ning Dios iting obra. Uli na niti, nanung ablas ing panayan ku? Alang aliwa nune ing makapanaral ku king mayap a balita a alang bayad. At e manaya king katuliran ku king obra ku para king ebanghelyo. Tau kung timawa, e na ku alipan ning nanuman, dapot gagawan ku king alipan da ring sabla ing sarili ku, bang makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Karing mayna king kasalpantayanan, meging mayna kung kalupa ra. Ban ayagyag ku la, inya karing sablang bage, meging anti ku karing sablang tau. Ban ayagyag ku la ring mapilan, king makananu pa mang paralan. Daraptan ku iti uli na ning ebanghelyo. Ba kung mirakayanan king kananuanan na. Nune balu yu, king ding makiligligan king karera, kayabe lang ampupulai. Dapot, metung ya mu karela ing manyambut king premyu. Uli na nita, mulai kayu king anggang agyu yu, bang kamtan ye ing premyu. Ing balang magsane makilaban king ligligan, maigpit nang didisiplinahan ing kayang sarili king sablang bage. Daraptan na iti ban piputungan yang koronang e manatili. Dapot, daraptan tamu iti ban miputungan tamu king koronang manatili kapilan man. Inya pupulai kung matulid papunta king angganan a pakirasan. Iti ya ing sangkan nung bakit e ku tutumbuk king angin. Pasakitan ke ing katawan ku king tumbuk at pailalam ke king ganap, pamangawat magkang kaybat kung menaral karing aliwa. Aku mismu misakwil ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakamalan ke ing templo mu, o Ginung mayupayang tutu. Pakamalan ke ing templo mu, o Ginung mayupayang tutu. Sabik ya at mau, o Ginu, ing kekang talasuyu, at miras kilub ning bale mu. Daralit yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Pakamalan ke ing templo mu, o Ginung mayupayang tutu. Agyang ding denas king templo mu atin lang sale, at isibad atin yang bale. Malutub na daragul la lele ning kekang altar, o Ginung mayupayang tutu, o Ari ku at Dios ku. Pakamalan ke ing templo mu, o Ginung mayupayang tutu. Mapalad la retang king bie bale manuknangan keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Kapalad da retang manali king kekang sikanan, kabang susulung la lalu lang sisikan. Pakamalan ke ing templo mu, o Ginung mayupayang tutu. Ing Ginung Dios, yang kekatamung kalasag at aring marangal. Pagkalaman na katamung ganaka, ala yang pagkait a bage mayap karetang lalakad king kayang daklat. Pakamalan ke ing templo mu, o Ginung mayupayang tutu. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing Dios atyu kang Kristo at tinurung ning kakaluguran na ing tau, at kelingwan na ing keyang kasalanan. At pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Selitan ya namang Jesus iting talimhaga karing keyang alagad, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag, nung tarian ne parehu lang manabu king kulkul. Alang estudyante maigit king keyang maestro, dapot ning estudyante ayari na ing keyang pamagaral, maging kalupa ne ning keyang maestro. Bakit apapangsingan me ing puling king mata ning kekang kapatad, at e mu ne man papansinan ing trosong atyu king sarili mung mata? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung Idayu ke ing kekang puling. Ngening e me manakakit ing trosong atyu king mata mu? Ipokrita, ilako me ing trosong atyu karing mata mu, at kanita masala meng akit at alako ing puling king mata da ring kapatad mu. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. E ta ngan pu akakit. We do not see everything. And we do not see as things are. Atin la pung limitasyun deng mata tamu. Agyang e ta bulag, there's a certain blindness from what we see. Misan pu ating kwentu. Matua ya pung kwentung ini, sabian da ibat ya keng India. Tungkul ya kareng bulag. Atin kanu ngan a mabulag, tatalnan ding elepante. Oneng deng bulag, e da ne man balu ing elepante. Siyempre, de paikit. Tatalnan ding elepante keng mialiwang parti na ning elepante. They never came across with the elephant before. O ala lang tinuru karela nung nanu ing elepante. Pero tatalnan de pu. Balang bulag, atin yang tatalnan keng parti ning katawan ning elepante. Ating metung, kakaulan ing bitis ning elepante. Itang metung tatalnan ing katawan na ning elepante. Itang metung tatalnan ing iki na ning elepante. Itang metung tatalnan ne pu itang peka-trunk, peka-arung ning elepante. Itang metung tatalnan itang tassels, itang ivory tassels na ken. Kanya-kanya la pung tatalnan. Then they describe the elephant based on their experience, their description of the elephant from each other's perspective or karelang tatalnan. Neng kayi pa pin, mipagsuspetsa la na deng aliwa, e tutu ing sasabian da, e ustu ing sasabian da. Uling e ne kalupa ning kanakung karanasan, ing kanakung tatalnan. The moral of the parable, that humans have the tendency to claim absolute truth based on their limited subjective experience. And sad to say, they ignore other people's limited perspective also. Subjective experience may equally be true. Kanitang mag-aral ke pu seminaryo, atin lang ausan a intersubjectivity. Itang akakit mu, itang akakit ku. Itang aranasan mu, itang aranasan ku. Itang kekang panlalawe, kanakung panlalawe. Potang piaben-aben mu la, lalapit ya king katutuan. Antimo retang bulag, makatalan keng elepante. Sabian na nitang metung, makakaul ya keng bitis ing elepante. Ing elepante, balamu tanaman yang maragul. He was holding on to the leg of the elephant. He thought it was a trunk of the tree. Ita namang metung, makatalan ya keng iki. Ngana, ing elepante pala, balamu lubid yang gagalo, ngana. Uling makatalan ya keng iki ning elepante. Ita namang metung sabian na, ngana, atyu keta pung arung ning elepante, ne? Sabian na, ing elepante, balamu maragul yang hose. Nya yu, balamu hose ya, ngana. Balamu itang hose da reng bumbero. Sabian ning metung, makatalan ya keng katawan ning elepante. Ing katawan ning elepante, balamu pala pader ya. It's like a wall. Ibat a metung, makatalan ya pu karetang kayang tusk, ne? Sabian na, ing elepante pala, balamu, it's a fine, solid stone. Balamu, santing yang batu ini, ana. Nung laluan mu la pu, uling akakit me ing elepante, balu ta ing elepante, kalyan mu la, mali la, e la ustu. At ila nung ipili deng karela pu ing balang metung, mipate-pate la mu. Nung e da aintindian na ing elepante, it's everything that they experience. When you put together their experience of the elephant, makumpletu ya pu ing katutuan. Neng kai potang pipilit mu ing keka, lalati mu la reng aliwa, uling e da akakit ing akakit mu. You become myopic, balu ye pu ing myopic? Ing keng Kapampangan, maging makitid ing kekang panlalawe. Balu yu pu reng kabayu, potang makasake la keng kalesa, atin la pung blinders. Baka dita e da akakit ing aliwa, pupunta keta, pupuntalan da. Dapot, ban tamung akit mas malualas, then we have to appreciate not only my perspective. Sometimes you have to see, what do you see? Nanu waring panlalawe mu? Nanung akakit mu? Nanung aranasan mu? Where are you coming from? Nukarin ibat ing akakit mu ngayan? Menibatan ka keng kayanakan, menibatan ka keng karanasan mu bilang matuana, lalon mu ini bilang teacher, o lalon mu ini bilang engineer, o lalon mu ini bilang negosyante. Neng kai e la pare-parehu panlalawe. An open attitude widens our perspective. Potang makabuklat ka kareng aliwa, mas lulualas ing panlalawe mu. E wari atin tau ausan, mapa ing tau ngayan, malualas ya pamisip, e ya makitid a panlalawe. When we listen, potang makiramdam tamu, when we dialogue, makipagkwentu tamu, mamuklat tamu pilubluban. When we try to understand each other, pakintindian kung pilit nung nanu ing sabian mu, panamdaman. This help us see more. Putting together our limited views can help us come closer to the real, whole reality. Even when we do not see everything, we can be closer to the truth. Aminan tamu, e ku naman akakit ngan. Pero potang pisabe-abe tamu ing kekatamung akakit, agyang limitadu, balamu lalapit ya keng katutuan. It also makes us humble that we do not monopolize the truth and the knowledge about everything. Pane tang makabuklat, makiramdam, mag-aral, mabiasa, mituru, manakit pang mas malualas ing kekatang pusu bilang Kristiyanu. Through the synodality, Pope Francis help us see more by listening to the various parts of the body of the Church, and even those who see it from the outside. Ita pung delanan tamung solid synodality. Sinopan na katamu ning Santo Papa, makiramdam kareng teachers, makiramdam kareng ortilanu, makiramdam kareng kapatad tamu keng bunduk, kareng kulut, makiramdam kareng e nasisimba, makiramdam karetang dating Katoliko mi-born again, makiramdam kareng aliwang baryu, potang akakit mu, piyaben-aben mu, karakal palang e tamu akakit. Karakal palang e tamu aintindian. Kasi ing akakit tamu mu, itang panlalawe tamu. Pero potang makabuklat tang makiramdam, siguru makanita ya ing panlalawe ning Dios. Malualas ya, masala ya, at makabuklat. We do not see everything. But when we allow others and the light of our wisdom of God and our humility, when we are willing to listen, maniwala ku pu, mas marakal tamu akakit, mas maging tang malualas panlalawe king bie. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Abe-abe tamu pung manalangin, idaun tala ing kekatang intensyon bilang pamilya ning Dios. At kata pung manalangin, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ing igalang ing metung at metung. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu miyang igalang ing metung at metung. Para kareng magmalasakit misulat metung a bayung batas eklesiastika, aslagan no sa ning Espiritu Santo balang maging makabuklat a kaisipan king pamangailangan ding miyayaliwang dake ning balayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mia igalang ing metung at metung. Para kareng obispo at ding karelang superior, parati ro sanang lalawen ding mitulduan magobra, Lalam da anting malapit dang katambayan a ating sariling konsyensya tutukyan, at ating sariling kaynan, at nung nu la kailangan saupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me kekami nung makananu miyang igalang ing metung at metung. Para karetang atin pang mainang konsensya, uling iti, atyu migit king isipan tamu, kanitang kekatang modernong Kristianismu, manakit la sanang metung a malugud a San Pablo, a pasala at manantabe karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming igalang ing metung at metung. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang lugud, e kapamilatan ding kekatang sentido, kaburian, at agyag king kekatang panamdam. Nune kapamilatan ning kasing dalise pusu nang Jesus, a mete para karing sablang tau, lipat ning ala yang inawad nanuman kondisyon para king keyang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginung Dios, balikdan mu la ring kekaming panalangin. Saupan mu kaming mibuklat panimanman king kekang katutuan, king masala nang gabe ning Espiritu Santo, ban mi lalu mung igalang ing metung at metung. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Tanggapan mu, Ginu, ain a yampang mi keka, tinape at alak miyalilan, yang yampang mi keka. Tanggapan mu, Ginu, pusu ding alipan mung alilan, kalam mu papanatilian, bie mu, bekambe mu. Tanggapan mu, Ginu, pusu ding alipan mung alilan, kalam mu papanatilian, bie mi, bekambe mu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, iti sanang tinape at alak a binie mu kekami, para king kapigaganakan mi at apangan keti king yatu, ya sana ing maging sakramento ning bie mi alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King lugud keya yang lelangan ing tau, at inyang mengaimtulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, a kekang Anak. Kapamilatan na ring anghel da ring sablang koro king banua, mitmung kapagmulalan mi yang samban king arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta mi yang mitmung tula, ing dalit, ing ligaya, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. katasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para ring sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarin mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, anggang malugud a susuyu at magobra king keka Santa Iglesia, lalung-lalu na king parokya mi keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu ngan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ing pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag tamu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat a espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. O salaning ke keng pusu, mekeni datil la ka, ing palining ke keng kalam, ume mu nang paramdam. Patnube da ring kalulu, o kekeng inawa at sulu, king tula mi ampong tangis, salakang kekeng maglambis. O salaning karatunan, mekeni dumalo ka. Lugud mu yang daralungan, bat pa king kamumulan. Pasnong mu ing pagaling bie, pakayanan mung dala mi. O pasintang kung kambilan, iting lua mi yang kulisan. Manalangin tamu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king metung a tinape at king metung a kalis, at pamisan metung kami kang Kristo. Kapamilatan na sana miyatad kami king kaligtasan mu't tula king kabilugan na yatu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing kekayung familia at kaluguran. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekata sanang pamagramdam at makabuklat a kaisipan, tapan na katang mas manakit at alagpusan tamu ing kekatamung kabulagan. Salamat king Dios. Itamu ing keyang balayan, ing kawan a keyang papastulan, pakatipun tamu, pasalamat tamu, kikilala king keyang kayapan. Sacrament, most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine.